Эртен ашқы болсын республика, эртен ашқы болсын құрметлі жамағат. Бізні беруіміз бақар үйге үйдейге саулық, эселлік, байлық келсін. Бұл қалтамада Владимир Путинны бұйырғы бұла әресейде үйдейгені жылыды. Кірсіз әріу әдетлен әдепні намысыны тұта білген әліне жамағатына, қыралына жараған жаш төліні өстірір үшін амалсыз ниеттерге керекті. Ол соруға жауап іздей, ұлы іш жашау сынамы болған адам, Қарачай-Черкес Республиканы оқуыны мақтаулы құлықшысы, халқ оқуыны ветераны, ұстазланы білімдерін өстірген институтыны Қарачай Малқар Эмдан Ноғай кафедрасыны тамада ұстазы, Өзделләні Айгуфны қызы Босталланы Зубайданы чақырған бұл студияға. Зубайда Айгуфовна, мен білгеннен сіз баш егіз Магомед бұла 50-ге жуық жылыны жашайсыз, бір-біргізіне аңлайсыз. Аламат үш сәбейіні оқу да беріп, білім да беріп, жашауыны ұлы жолына салғансыз. Барысы да майорлалы жүсі да. Аллаха шүкір, белгілі адамла, сіз аңлағанға көрі, Аллай бір жылыны үйдегі сақланырча, бір-бірін аңларча, әріу жашарча нетерге керекті? Сау болуғыз, Мадина. Сыйбаға бергенегізге, кесені сыйы болған сыйбаға береді. Сізіне соруығызға жуап бере. Мен кішіден артық ақылы болып, неда білімлі болып түйіл, соруығызға жуап кесімі көліме келген затланы. Айтайым. Милетіні, милетіншілігін танытқан үш затты. Діні, тіні, әдебі. Маланы мол жорықланы тұтқан үдегілі, сіз айтқан соруға қиналмайынша шарықтыла. Үдегіні малай тұтар үшін, оқытыр үшін, мен аңлаған бұла. Төзім, Чыдам керекті. Аллахны бұйрығы бұла қайдан сәбейлі шқолға баралла. Шқолға барған чысатыға баралла, сәбей сатыға. Заман кете барады, шқолыны бошайдыла. Аланы оқырға салға, атаны, ананы борчуду. Үйлендірге. Сонра аланы үйлендіріп, енді шқұр Аллаха деп, Неметірге 50 жылда қарап қарағыншы жетіп қала көрі едім. Оқытмайын қойарға да пұсағат жашауға көрі болмайды. Сәбейге де ата, ана, сен сәбейсе деп, ол көзден қарап тұрға керек түйілді. Ұлладам ғытгенше, оны да сорып, оны ұлашқан да етіп, бұл етсек бұлай болыр. Сен қайсы оқырға, не затыны сайлағанса, кесін сайлаған оқуға бар. Алай болмай, мен айтқан оқуға барсаң, сен ішіле яллық мұса деп, сәбей кесі неге жүреге тарты есе, маңа ерге керекті. Ата, ана, балаларын. Асын көбісі, оғай боқу мақтаулыды, боқу игиді. Көбісі врачлыққа еллі, юристлікке еллі. Ары барғаннан сонра неметмейін, ішлей алмайын, ішлерге сүймейін. Ішлей алмағалығы терік болмазла, ішлерге сүймейін, көплі кесілеріні оқуылары бұл ішлемейін, ішсіз айланғалла көптілі кесігіз білесіз. Кесі сүйіп оқуса, олаңа тынш да көрінлікті, әріу да көрінлікті. Әйудегі де ө, әр кіші бұл түшіру, бірі әр кіші от түшіру су дейділі Қарачайда. Мен аңлаған бұл әр кіші іштен кірсе мәдіне, бір-екі сағатны шуғырын саласа, жұмышына қарайса, не тіп келдің, не алып келдің, қайдан келдің, мен де үдарып тұрама, аңам олай соруыла беріп, қинамазға керекті. Ол ешіктен келген әр кіші солырға керекті. Алай болмайын түшіру соруыла беріп башласа, әр кіші дарып тұрған әр кіші, ол да бір сөз айтыр, түшіру да бір сөз айтыр, бір-біріне бетлері ашылады, яны бұла дауыр башланады. Дауырын да сәбейлені қатында етмезге керекті. Дауыр етмейін, дауыр болмайын тұрған бір үйдегі да жоқты. Алайы, о дауыр еткені да, қалай дауыр. Сен мұны еталық түлме дегеніңі де,
әріу бұла, сидамы бұла айтырға керекті? Енді ол бұлайда айтыларға да керек болмайыз, алай бұл сөйін мені қайынанам. Қайдам жаңын келін бұғын сағатта алай тілеген әді. Келтіріп қолыңа ачқа берді есе, өмірді қайры жойғаныңы айтма. Не зат алғаныңы, не зат олаңы керек түлді. Әр кіші келтіріп бердім ачқаны, аңа аны орысша отчетін бермеді еді. Хоп, ма бірінші тілеген ол бұғын еді. Аңа аны отчетін берме, сен түшіруса, сенге жүз затқа керек болады, берді, ұнытты әр кіші деген еді. Ол төзім. Мадина. Мен бүгін даразыма, қайнанамама, бүгін-бүгінше да керталама деген адамды 90 жыл бола тұрады алай болса да, қаманда тұшыру жалы, келлері жалы алайды. Даллах разы болсын қайнанаңа, 100 жыл өмірі болсын. Мен алайтыған жаратмадым. Не үшін? Зоро о заманда әр кіші қалай ұчынып келтірлікті ашыға, сен ашығаны неткеніңе әр кіші білмейін тұрса. Хо, чар қалалғаныңа, ине қалалғаныңа айтмасса, алая мені сартын, айлықны келтіріп беремеді, сен дайлығыңы саламса, мап оны өтерге керек болады. Бұл мабыңа ұнны шекеріні алайық, мұңа сегіне костюм чұрық алайық, мұңа тамбласында менен деге айлықта чепкен алайым. Жойылған ашығаны, әр кіші біліп тұрға ке, олаңа кесің айтқалай, отчет берген чәтіл, да сонра әр кіші тұшыруыны, бір үйде жашағаныны мағанасы не де, тұшыру кесалын ашығаны жойып, әр кіші даны білмейін. Ол тапсыздық апарды. Ну, керектім дер кішіге менің шындай алғаным, көліге алғаным, шуыр алғаным, айтқаным. Ол іштен арып келіп, менің ама бүгін Алла бір шекер алдым деп. Ол керек болмаз мұ керті да? Енді егітті еңір сайын бір болмаған жерлеге барбанда жойып келіп тұрсайын, ол бір башқаз. Ну, сен тұшыру есен, сен үйдегені тұты есен, білге керексе да неге жойғаныңе? Ола өр кіші келтірді ашқасын, хо, чындайы болмай қалса, не көлек жетмей қалса, не қайдан бір зат болмай қалса, осы ағатта башқа соруды ол. Ну, ма мен бүгін де малай жашайма, берет, сормайтын еттіңде. Ен, Мадина, түз айтаса, мен сартын, бізді де алай сорылған жоқты. Алай мен айтама, бұлай немені, қар нені тінтіп, бай қайғы неметкенше болмайын, ұшанмайды дегенше болмайын. Ма ұн мешок алдық, ұн мешок, шекер мешок. Бір кере де айтмайын ма. Айтсам да тыңларық да тұрды. Ол да тыңлай тыңлама есе де айтама. Алдың, алдың. Ол да лейте де алдың, алдың. А мен айтқалай тұрамама сәбилеге кейім. Ма бұңы бұлай деп. Алған затымы айтсам, қайдам ер кіші тұшыр о, бұлай үйде деп сөз ұшақ болға керекті де, маңы бұлай айтама. Айтырға керек болса, бір-біріңе ұшансаң, бір-біріңе аңласаң, бүгін мұны тейік, тамланы тейік деп, бір-бірі оны оңа сыйынып, мауылды үйдегіне чачмай тұрмақлығы. Төзім, чыдам, басым. Бұл сағатта үйдегі чәчілмаз үшін нетерге керекті ма? Амалсыз. Айттың бір кере қайдам төзім, чыдам. Бастым. Алай болса да тұшыруғда, әр кішті бір чай ішке жүрейді сағатта. Бір-бірлі де тұшыруғланы ішлері қиынырақ болады. Аңлайма, ачқанда көбірек келтірселі, әр кішіге ол қиынырақ тиеді. Бұрын заманла бұла келіштірсек, бір-біріне ол тұтмайды. Нектесең сатта бір-бір тұшырула, әр кішілі денесе бегірек ішілейлі, үйіні тұталла, үй ішілейлі, Аллайла да барла. Қиынды үйдегені чәчмайын тұтқан. Аллынан чықындыра болла ма, лаблай аллынан ейіп қоя болла ма, заманны мейелі қайдам кесілері ішілеп, қатырақ ішілеп, әр кішілерін бұлай қарусыз ұрақ етіп мұ қой алла. Алла да біз қарусыз бұзда деп бай диван ұлтұрып мұ қал алла. Бұлай бір сейір жашау түрін. Енді түз айтаса, заман түрленген дейбіз, жашау түрленген дейбіз. Заман да жашау да бірше барып тұрады. Қобан су барып тұрғанша заман барып тұрады. Біз кесі біз жашауны түрлендірген.
Египта. Тширула, оно, этерги биксюген без. Алайт ханым жаратырықта болмаса, асры ер кишиледен оноуларын алған біз. Мен еттім, мен еттім, сен неттің. Ол да қаруына көре, айлықла ұлы түлі. Айлығына келтірсе, тұшыру сату алу бұла. Қайдам, аннан көбірек жігетсе, ма мен еткен, мен, мен деп. Мен бұллай бір сен. Деп мауыл зат, ер кишіні жүреген бексіндірған затты. Ол затыны айтмазға керекті. Тұшыру қайыр барғанын білген етеді. Незат етерген білген етеді. Маны себебінен. Айтырыңы да айтмада. Ол қиналғанын, хо, ол да чықтаңы да ішлемейін. Ол үйда шығаны жойып тұрғаны адам болса, аны жұмышы бір түрліді. Но бір ер кіші де алы етіп тұрлықты деп мен айталық түлме. Тұшыру аңа, аймар жабылы етейік. Майын сәбіне оқырға салайық, майын сенге мабу костюмін алайық, майын де ашары қыпсын алайық, деп біргесіне, азын шыру кесалына бочқан алып кетіп, мен еттім мабу ғанны да, асена мабылайда жұқты етмейсе деп, алы етіп сындырып тұрса, үйде келе чачылықла, о заманда да, шырула үйде сәбіге қарап тұрған заманды оғынаққа да, ер кішеге неметмеген діле, жуап етмеген діле. Қаруына көрі еткендер кіші де. Да, егітті қым. Қызны жашауы барған жерінде орылы болып жашар үшін ана қызына не затын өретірге дұрысты? Бір аламат сұрула сұраса, Мадина. Ана қызына тамам мапсағатта үйдегі де чачылмайын. Үйді берекет болып тұрыр үшін. Ана қызына не затын үретірге керекті, мен ақылым бұла. Кім де менен ақылы да үретіп айтмайма, көліме келген зат. Ана қызына барғыншысына да айтырып тұрға керекті. Барған жеріңді сөзіні бер алып келме, мені үйімде сөзіні ары елтме. Ештіме, көріме. Алғын заманда тілін тұтып нек тұрғандыла. О барған жеріні хауасын білір үшін, тіл аны үшін тұтқандылай, сый баға бергенлерін білдіргенділі. Бұ сағатта не затты жашауыны татусызлығы? Қолыңа ашға түшкелей, доставка деп, қазір кафеледен ашарық келтіріп. Ол да берекеті болмайын. О келген ер кішіңі да, келтірген ер кішіңі да, сомын доставкаға беріп. Не ой ішлеген айлығыңа 20 мін алы есен 15 мінін әбетті ашарға, күн орта ашауға беріп, 5 мініне да сәбейінен берген, әр кішінеме жеттірген. Хар адам да, хар ана да үйінде қызын өстіре білге керекті, айта білге керекті. Мол барған жеріңде, о доставкаға берген ашаңа, іштен келе-келе, Етін далсын, соханын далсын, тузун, унун, хар несін да ала келсін да. Ол доставкаға 3 мінге берейсе, 3 мінге туз, су, ун алса, ол аны бір иығына жетерікті. Аны етсін да халадильнигінде, толтырсын, мантысын да, су бөрегінде, қычынын да етсін да. Аны еркісі да қуанықты, берекет да болуқты, бір-бірін да аңларықтыла. Кесіне ізлемегеніне қар адам, үйіңе келін келсе, ма келінім алы етті, бұл етті деп, аңа үлінерге қазір болмазға керекті. О, сен қызыңе өстіргенше, ол ана да қызын өстіріп сенге береді. Сен жашың алайгі босала сүйесе де, сен даланы қызларына егіп олға керексе. Мен ақылым алайды. Ну, қызға егіп олыр үшін ол да үйінде қайдам, Этерін келе біле келе, не дейлі, этерін біле келерге керекті алайды. Алайды. Аны үшін ауа, ана үйді, қызым, қайдам, маблай ет, қайына таңа бұлай, қара, қайына наңа бұлай ет, баш еңе бұлай ет, бұлай сөлеш, бұлай айт, бұлай жұмышет деп үретірге керекті алайды. Алайды, жаным. Арт көзуді сөз шүкіріп тұр, ама жаңы келеліне, көп болма бір келін келді, екінші үйге кірге керекті дегерлерінде чепкені жоқты көншеклерлі қалей тейік деп, екінші үйге кірмей қалды.
қайдам қартан не бар, алайда 85 жыл болғанын не бар етті. Аны қапардың итқаларында сегірсіндім, жашта қарачай, қызда қарачай, көншеклен алып келге білген қыз, анана саны қалай үреткенді. Көншекні кейме демей біз, сағатта көншек бәрізді кейе, біз ол егеді жұмышға қайдам кесіңі жүргеніне, дай әркен жүрге аласа, аны да бұлай башын жабып, қайдам көншек кейесеңді, дай ұзынырақ көлекінде кейіп, ауранда жабып, алай болға керекті деп не көретмейлі. Соро бірінші келген күн көншекін алып келгесіне қалай келгенді, алай көреткенесе анасы. Ән мен бұлайда Аллай үлгілі келтіремі, алайдан болат дерікле болырла, бүгін күнді қалайда болады. Чығарып, анабыла атаны қатында ресторанда тортыны көстіргелері қызға, кесілері үйі көретмегенін аңлай бізді. Мен аңлайын көрем, қара чайда да, оған милетледі да. Бұлай жеткен қызлаға, бұлай бір, бір айымы болсын, екі айымы болсын, оқырча бұлай бір курсло терге керек етті байда Егіпауына. Терсай дейсен білмейме, мабылай терге керекті, мамыны терге, мамыны білірге керекті. Сөз қара чайлаға болмағанда бір қычын етерге. Қычын қайдан әмбек не затына шайла, не затын етелі. Малай затланы, соқта, жөрме, қычын. Бір айын ішіне малай курсыла керекті. Малай сөйлеші тұрған сағатыңда сағы шеттердің. Бег алама тонауды ола, беге ұнауды. Алғын заманда школлада профессиональное обучение деп, мен кесім школда шілеген сағатта оқытқан еткенме. Алтыншы школады еді, Зингер Подольский машиналары бар еді. Мақызылаға тігерге үреті едік. Тоғызыншы класға дәрі уа, ашарығы тірге үреті елі. Бүгін күнде школады етемілі мен аны білмейме. Школадан шыққаннан сонра да кесілері үзілеген сәбілге, бір айға, екі айға, қызлаға, малай ашарығы терге да, төзімге да, малай дерсілі тау адет деп, дерсілі босала, школда бір ері босауа бег аламады. Школда түз айта болса, қоменен бұлай әдеметкенім болса, қынырағы әтіп, бұлай әсіме келген әйті бейдім болыр, алай болса да үзілейім бір. Малай бір курсла босала, бір-бір милетледе барт дейлі, кімде жашыртын, кімде тура. Алай боса арт көзуде, ма бұ жаш адамланы кесібіз, кесібіз жойып барабыз. Ма бұ ресторанлаға барып қарасам, мен алай болама, хаманда бір адамлы үдегіленіп мұтыр алай дегенше. Құру бай чепкерлері аушыладансы, бұ ансамбілі да, бұ келгелі да, бұ көткелі да бірче барып тұрады. Чығардыла қызға, ән көкка даттырталы, тортыны кестіртелі. Қарасаң атасы бана, сү келім ба, қартыға түше тұралы. Қайынана бұла, қайыната, келім бұла. Әнді ол сөйлешімізге керекті бір айныне, тіл тұтарға керекті, оланы аштырға керекті. Қайры сәңе, қартыға түшіп, о қартыла о күн оғынақ еңерді интернетте тұралы. Қачан болғандалай? Бүгін не зат адетін адепін үсінден сөйлешеміз біз. Жоқты, қалмай, бара тұрады. Кесі біз теріс бір зат етірек керекті айтып тұрмайын. Не зат етек, қалай болушайық. Біз айтқанда бір жұққа жарар деп күрешеміз да, Зубайда Егіпауынаны. Ол не дейлі? Жүрегі бізіні қычырығытын дейміз. Ма, алайды чот. Енді милет халі дейлі, милет халі. Милет халі деген не де? Миллет халі деген, ол миллетіні миллетлігін білдірген айтықта адепті, намысы, жоруғы кесін тұта білу. Миллет халі неде көрінеді? Үйіңі тізгіні, ән бірінші адам кесіннен башларға керекті. Да мен бұлы етсім, Аллах көрмеген жер жоқты, адам көрмеген жерді да бұ қатан етіп қалай құтылайым, деп мол затыны. Қар адам сағышланырға керекті. Үйдегісінде ө, кесіне үзілемегенне, башқа үйге барған сағатта. Қыз не ашадың сен, не зат кейдің, қайынларың сенге қалай қаралла. Ол затланы ана сормазға керекті. Бардымыр қыз аланы хауаларына керіп, ішлеген үшін бір адамда өлмегенде, сағатта ө, аннан да тұнш заман.
Если жуксан машина болса, шоур этсен газ печкала болса, отын жарып келмесе, чырақла от етмесе, алайсыз да еринчек кайланып барғалауа, чырттаңы да мен сартын қызла қайынларында ішлегелеріне разы болдық ма? Етсін ол аланы қызлары болды, келілері, келін әдетінде ұнытмасын. Қызы қалай қарары сәнеге. Қызын қалай әрі өстірген тәріклесіз. Дерче, ол сен өстірген атана аман бұла жашасын деп айттырмас ча, малай қыз кесін тұтарға керекті. Аны етерік анады мәдіна. Қызына керек сөзлен сорып тұрмасын. Қалай еттің, неттің, нешледің, не айттыла. Керек мед ол сене? Керек түлді. Үйкін болсын қызың. О заманда үйдегі чачылық түлді. Түз айтаса, о. Сау болуыз байдай ғуфавна. Ненче айтсақ та келіп, адетна деп, намысын үсінінде қапардай тіп, жаш төлігілі де ақыл үретіп тұрасыз. Жаш болсағыз далай бір затыны қайдан білесі білмейм мен о. Қарачай милетін адетінен білмеген затығыз жоқты да, Аллах айтсан тамынан арда төбей тұрлық. Біз Аллах саулық, ұзақ өмір берсін сізге, сізінші адамлар біз. Көп босылла. Бағалы қараушылай, біз бұл рубрика бізіне енді бардырғалай тұрлық бұз. Зубайда Айгуфавнаға сорулары боғаллаға бізіне телефоны бұз. 22-00-32. Сейлі жамағат сізге ва айтырым. Ұлы Аллах айрыу керсіз әдетлері бізден, жұртымыздан, қралыбыздан айырмасын. Дүниада бола тұрған қазауатла, қауғала да кетіп, мамыр жашауға бөліне жашайық дейбіз. Біз айтырча, көгістірча, қуанч қапарларығыза, көп босылла. Сау қалығыз, есен көрішейік.